Ihr fragt euch bestimmt, was macht der Neville mit diesem Zettel mit 1000 Eselsohren? Ich kann dir mal kurz zeigen. Den habe ich extra mitgebracht und den lege ich auch hier hin. Das bringt Glück, weil dieser Song, das ist mein allererster Song, den ich jemals auf einer Bühne präsentiert habe. Da war ich ungefähr 12 Jahre alt oder noch jünger sogar. Da hatte ich noch keinen Bart, noch keinen einseitigen Bart. Und der Titel heißt Il Cielo di Firenze, also es geht um die Stadt Florenz. Und damals war ich natürlich verliebt in eine schöne Frau aus der Toskana. Aber sie verließ mich. Plötzlich verließ sie mich. Aber eines Tages kreuzten sich unsere Blicke wieder und dann verliebten wir uns wieder. Ah, war das schön. Und dann war es wieder vorbei. Aber was erzähle ich euch eigentlich? Ich wollte euch einfach nur sagen, das ist der Zettel, den ich damals, deswegen sieht er auch so schäbig aus, mitgenommen habe zu meinem ersten Konzert. Und den habe ich wieder gefunden. Und deswegen Il Cielo di Firenze für euch. Firenze disegnata da bambini, noi fatti d'aria in giro per le vie, il cuore in mano e libri e giornalini, tu non immagini cambiamenti. Firenze appesa come un calendario sulla parete della vanità, ognuno in tasca il suo vocabolario, tempo sbriciola i monumenti, il cielo di Firenze, nei tuoi occhi era sereno, oggi piove sofferenze, la vita un giorno è meno ormai. Firenze vende e tutti in centro, e niente da sperare, tristi a starci dentro e affondi prima o poi. Firenze segue il desiderio, è stupida sul serio e di notte vuol peccare per poi farsi perdonare come mia pelle. Firenze accesa sopra un lampadario, sotto il soffitto dell'eternità, il suo silenzio, il sogno di un acquario. Firenze polvere tra le stelle, inutili violenze stanno trasformando in ghetto anche il cielo di Firenze, che da sempre il nostro tetto, ma Firenze sogna un'altra vita, è questa è troppo amara, dove la gente è tutta amica, vedrai ci riuscirà. Firenze che non vuol morire, sì, ci parla senza dire. Ed io l'ascolto e te lo scrivo, qui da dove siamo nati, da quei due bambini disegnati.